Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, singlamteh tungah a sih ma-in a nungzuite kiangah, sihna ka thuak ma-in note tawh hih Paisan Pawi an i nek khop ding ka ut mahmah ahi hi ci. Tuni-in ah tua an ne kha i hih manin mi hampha mah mi hi. Halleluiah. A man takin kong gen in ah, Pasian ukna sungah a cingtak Pasian Paisan Pawi hun hong tun mateng Paisan Pawi an ka ne ngei nawn kei ding hi a ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kibalzan nang le kei a ding a lengkhia sa etna in khomunte i ne a, bang dang hi lo, i mawhna hong sawp siang thei sisan hangin ah, Jesu sisan hangin ah i mawhna mai thei a, tua tangin lenggah tui i zatnate, tuni a hong pai a mi siangthote in ah Pasian tawh naitaka a kizopna, Pasian tawh naitaka i kihona le tuni-in i lunggulhna bangin Kha Siangtho in i sungtawng dongah damna hong piakna, hong makaih denna ahih nadingin ah tuni-in ah mi hampha mahmahte i hih manin ah tua Kha Siangtho in na lunggulhna bangin na hong sem ta hen. I Lai Siangtho sim ding zong Jesu Khrist hangin thuphate hi-in ah i dinsa in ah Korin masa lian 1 a neu 31na i simkhawm ding a, tua khit ciang thungetna kong nei ding a, tuate i vekpi in ah tu ding hi hang. Korin masa lian 1 a neu 31na i muh ciangin ah i vekpi in ah Topa zahtakna tak tawh ama kammal lunglut takin i sungtawng panin ah, i kam bek pan sim loin ah i sungtawng panin ah sim ding hi hang. Korin masa lian 1 a neu 31na hi. A nunglam pan a kiza thei diam maw? I maihte ahi zongin, i sawngbotte kipuah pha dekdek ta ahih manin ah, kha le i muh leh i vekpi in ah sim ni. Ahi zongin Pasian in Jesu Khrist hangin note tungah nuntakna hong pia a, tua Jesu Khrist pen eite pilna, Pasian tawh i kipawl theihna, Pasian mi siangtho suakin hotkhiatna i ngah theihna ahi hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah a kisa thei mite Topa hang bekin kisa thei ta hen, a ci hi. Amen. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah a kisa thei mite Topa hang bekin kisa thei ta hen, ci-in na kigelh hi. I thubulphuh dingin ah Jesu Khrist hanga i ngah thuphate ci hi. Thungetna nei ning. Vanglian Pasian, nangma gelsakna tawh tuni October kha nipi masa hong tonpih na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, kal khat tawntung ka om omna uah na mi siangthote nong cing nong kem a, thong sungah om ta le ung Topa nong ompih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na tate li hong suaktasak na hih manin birthday zong nuamtakin nong mansak man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in naitakin nangmah tawh kimuhna uh leh nangmah tawh kihona uh, nangmah itna a tel semsemna uh hong suaksak ngiat ta in. Topa, Kawlgamah a ciah Topa na tapa Thangpute nupa hang zong ka nuam uh hi. Hih zah a ngangvan hong ngekbawl Topa, hong tuambawl ngiat ka Pasian, na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Topa aw, tuni-in ah a om lai Gukte ahi zongin Khuppite, Lianmangte, Liannute, Lialiante, Thangnote Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Suahtakna nangmah in na hong thei lo a lam tampi na nei hi. A omna uah a kha uh dam henla, a lungsim a pumpi uh dam ngiat ta hen. A sawt loin hong suaktasak ta in. Tuni-in ah Topa nangmah hangin ah ka thupha tampi tak ka ngah uh a, mi siangtho hihna, nuntakna, pilna, Topa aw, nangmah tawh kipawl theihna ahi zongin hotkhiatna, tatkhiatnate gen ding ka hih manin ka cing vet kei hi. Kei gen hi kei henla, nangma Kha Siangtho gen hi ta hen. A za ngaite a ding na zong Topa tuni-in kha thakah kilamthak nang hisak ngiat ta in. Jesu min suang ka hun le ka vai khempeuh, ka nuntakna khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Tukik ni le. Kha le, i Topa tungah a masa inah lungdamna ko masa hiang. Denai i gen mah banginah mun tuamtuamah om taleng Topa in hong it mahmah in hong kemin i thungetnate hong dawng a, mi tampi tak a birthday ni inah thong sungah ahi zongin natna satna zato sungah bawl mah taleh thong kia ding kim lai Topa in hong suaktasakin biakinn ah hong kai lingleng tua i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang ta hen. Mun tuamtuamah operasi tampi tak om a, natna satna tampi tak om a, ahi zongin ah tuni-in nang na cidamna zang thei-in hih lai mun nong tunna pen ei hoihna hang hi lo inah i Pasian hoihna hang ahih maninah i Pasian tungah lungdam kohkoh ding lo ngal leiba i nei kei hi. Halleluiah. Tua ahih maninah nakpi takin i Pasian phat inah denai nekkhop a thupi mahmah i Topa Jesu in note tawh Paisan pawi ka nek ding pen ka lunggulh mahmah hi ci ngaungau hi. Hih lai-ah Paisan pawi eite inah a bawl bek hi lo inah Pasian tawh nakpi tak a i kizopna, siate in upate bang a piak cianginah upate bangin a zot phei ciangin ka khitui luang thei hi. A taktak inah ei hong kipia lo ding, ei mahmah in thupi lua i ciangah va lak phei ding hi zaw a. Tuni inah Pasian tawh naitak a i kizopna, Pasian tawh i sungtawng pan kizopna i neih maninah nakpi takin lungdam huai hi. Bek tham lo inah tuni hun ka ngah theihna pen a khatna ah Pasian tungah ka lungdam a, a nihna siapa inah a nekkhop zong om ei teh nang hong zang zaw len cin ka cih leh nekkhop pen masa ni inah tuate nang hong zang lel in ci inah siapa tung le siate khempeuh ahi zongin a mi siangthote tungah nakpi takin ka lungdam hi cih lungdam hong ko masa ing. Batu nai haupite omna ah nungkal share group inah nakpi takin thu ngen inah haupi zong a birthday hi inah tua nipi ahih kei leh share group kik cianginah haupi tawh kimu ding cih nakpi takin thu i ngetna, i vekpi a i thungetnate Topan tuni inah teci hong kilangsak. Halleluiah. Tua ahih maninah i Pasian pen maw hoih cihtakin hoih in, hong ngekbawl in, hong angvan in, mun khempeuh ah om in, hong ompih ngiat, tuipi sungah om taleh hong ompih, thong sungah om taleh hong ompih, operasi om taleh zong ei hong kimansak seh lo seh, Topa khutbetna pia dih ni. Halleluiah. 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 Tua ahih maninah tunin i gen ding thu in bang hiam cihleh Jesu Khrist hangah i ngah thuphate, thupha tampi tak om a, ahi zonginah tuninah thupha nga gen nuam hi hang. Korin khuate nidang lai-inah hih Korin khua pen bang ci hiam cihleh sumbawlna khua hi inah, paktatna khua zong hi in, kimawlna khua zong hi in, mun khempeuh panin kizopna a laizang zong hi inah, Pasian thugente ahi zonginah nawngkaisak cih dan thu tuamtuam tampi tak om ahih maninah Paul inah Korin khuate a laikhak masakna sungah gen nuam ahih maninah a masa inah nuntakna. Nuntakna. Hih lai-ah i Lai Siangtho simna ah Jesu Khrist hangin nuntakna hong pia. Piancil paninah en hi lehang, Piancil a lian 1 a neu 26 ena bang na ci hiam cihleh, tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni ci. Pasian in hong it mahmah inah na khempeuh a bawl khit ciangin bang bawl ding hiam cihleh mihingte eima lim eimah hong sun inah mihingte bawl ni ci. Topa Pasian in leilak panin a lian 2 a neu 7na ah leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak hi. A masa inah eima lim, Eimah hong sun mihing bawl ni ci-in ah bawl, lei panin bawl. A nihna ah bang mu hiam cih leh, a nak sungah nuntakna hu sangsuk ni. Tua mi in leitung nuntakna a nei mihing hong suak pah ding hi ci. A bawl khit ciangin nuntakna hu a sansuk teh mihing hong suak pah ni. Leitungah pen mihing thum bek om hi. Kei theihna maw? Mihing thum bek om hi. Khatna kua hiam cih leh Adam, nihna Evi, a thumna Jesu. Tua lo teng i kha si ahih manin misi kisuak hi. Pasian in ah ama lim le mel sun dingin hong bawl in ah, ahi zongin ah gitlohna tawh leitung kidim a, Noah panin ah mi tampi takin maipha a ngah loh kawmkal in ah Noah in maipha ngah a, Noah in ah tenbaw kum 120, tenbaw kum 120 lamin lungdamna thu kum 120 gen a, ahi zongin ah mi giat bek suakta hi. Tua tawh Pasian in ama lim le mel a sun dingah hong bawl te gitlohna tawh kidim ciangin ah giat bek suakta a, tua panin mi hong khang semsem in ah siampite zang ei, kumpite zang ei, kamsangte zang, ahi zongin ah ama lungsim bangin ah leitungah mihingte nungta thei tuan lo ahih manin ah a tawpna ah bang tawh hong tan hiam cih leh, a tapa, ama tapa, a tapa neihsun tawh leitung hong lei in ah mihing khempeuh ahi zong leitung hong gumkhia hi. Mihingte sungah Pasian in bang it penpen hiam cih leh i kha it penpen. James a lian 4 a neu 5-na, 5-na ena ah bang na gen hiam cih leh, eite sungah a hong got nuntakna kha Pasian in ngai mahmah hi. Eite sungah kha hong got Pasian in ngai mahmah hi. Tua ngai mahmah ahih manin ah bangzah tan khial taleng ama lim le mel sunin hong bawl a, tua khit ciangin hu hong sang a, kha nuntakna nei hang a, tua kha nuntakna ngai mahmah ahih manin ah koici-in hotkhiat theih ding ka hi hiam ka tate ci-in ah Piancil panin ah hong zongzong in ah Mangmuhna ciang hong zong hi. Tua thu a gen nuam i hi. Kei inn pua pai dih leng pen ka teelno uh kithawi pahpah ahi ve, paikhia nuam lua, hong zui nuam lua. Tua ciang kei zong nainai pan khatvei ni man ka dot a le bang, teelno nang bangci-in hong zui nuam pahpah na le bangci dan a le ci. Pa ken hong ngai mahmah ka hih ciang a, hong zui nuam mahmah ing ci mawk ahi ve. Tua ahih manin maw Pasian in zong ama lim le mel sun a hong bawl. A hu sangsuk in kha nuntakna hong piak pen ngaih cihtakin hong ngai a, hih lai-ah James sungah na gen mawk ahi ve. Eite sungah hong got nuntakna kha Pasian in ngai mahmah hi. Johan i kammal thupi ka sak dan maw, a it nungzuipa ci se ve Johan in maw, ama at hi napi in, Johan lai-at pen ka lungkim mahmah, ka sim nop phadeuh pen bang ci hiam cih leh a it nungzuipa ci. Tua pen Jesu nungzuipa Johan hi in ah, aman Jesu in kei hong it hi ci-in at lo in ah, a it nungzuipa ci. Tua ahih manin nang zong tuni-in ah Pasian itpa hing, Pasian itnu hing. Khat, nih, thum ci ni leh, Pasian itpa hing, Pasian itpa hing, Pasian itpa hing. Tua hong it mahmah i Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Koikoi a na om zongin Topa in hong it hi. Bangbang na bawl zongin Pasian it cihtak hong it a, na kha nuntakna it cihtak it bek lo ngai mahmah ahih manin tua na suahtak theih nading lampi hong honsak ahi hi. Mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Johan a lian 3 a neu 16na pan 18na en hi leng, a khatna ah i thulu nuntakna. Jesu Khrist hangah i ngah thuphate lakah khatna ah nuntakna. Sunday School ah, hih ei Lai Siangthote tawh kibang nawn kei in ah, 75 pawl a te hi in maw, Sunday School ah kingahsak masa. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite hong it hi. Tua a tapa um mi khempeuh in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading hi. Jesu Khrist hanga i ngah bang khatna ah nuntakna, nuntak tawntungna. Ahi zongin ah Jesu hong sih zawh kum 2000 val ta ei. Na up kei le ngah tuan lo ding. Tuni in ah up ziau ding hi ei, up ziau ding. Maw, up ziau ding, na up nak le nuntakna ngah ding. Upna bek tawh gupna kingah zo. A tapa a um mi khempeuh in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Johan a lian 3 a neu 16na tua na gen hi. Hih kei a sungah hin tawntung theih nading ci. Tua leh a nuai-ah bang na gen lai hiam cih leh, Johan lian 3 a neu 17na ah, ama tapa hong sawlna pen mawhsak thukhen nadingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin hong paisak hi zaw hi. Halleluiah. Ei pen maw, a tapa hong pai, Pasian in Jesu hong sawlna pen mawhsak nading hong paisak hi loin ah, hong honkhia ding hong paisak. Hong honkhia, hong suaktasak nuam, a tawntungin nuntakna munah hong puak nuam. Tua Jesu hangin ah i lungdam mahmah ding hi a, Jesu aw, kei lungdam lua ing, nuam lua ing i cihcih pen tua hi ve. Tua ahih manin ah, tuni-in a mi siangthote, note mai-a thu ka gen ni zong ka lungdam mahmah in ah ka lawp mahmah hi. Bang hang, a nungta Pasian kammal gen ding hi lai. Jesu hanga i ngah thuphate gen ding hi lai. Jesu hanga i ngah thupha tampi tak om a, tuni-in ah Paul in ah Korin khuate kiangah lai a khak masakna ah nuntakna, pilna, Pasian tawh kipawl theihna, Pasian mi siangtho, ahih kei leh hotkhiatna, tatkhiatna na ngah uh hi. Tua valkana na lungdam nading uh bang om a hiam a ci hi. I Lai Siangtho simna a tunglam khat en pak leng, Korin masa lian 1 a neu 26na. Sanggamte aw, Pasian in note hong sap laitakin na omzia uh ngaihsun un. Leitung mite hong muhna panin note a tamzaw mipil na hi kei uh a, mi vanglian zong na hi kei uh a, mi thupi zong na hi kei uh hi. Pasian in hong sap laitakin bangmah i hi kei hi. Tu laitakin ah Pasian ta na hi hang, hong sap laitakin nang Jesu ka um hi ci thei nai lo na hih manin mipil na hi a, mi thupi zong na hi thei nai kei a, mi vanglian zong na hi thei nai kei hi. Ahi zong tuni-in ah Pasian it mahmah pa hing, Pasian tanu hing, Jesu Honpa le Gumpa in na san nak leh Pasian it mahmah pa, Pasian it mahmah nu na hih manin, ta taktakin Topa Pasian in hong pom khin ahih manin a gamluah za in, a gamluah dingin nang hong teel khin ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 16, 17, 18na a bang na gen hiam cih leh, amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun a um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna a thuak khinta ahi uh hi. Hih teng thum maw? Kei bang pen ka up mahmah pen Johan a lian 3 a neu 16. Tua um mahmah. Bang hang hiam, tengah i sim mah bangin Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa khat neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. A hong bang tam mahmah hi ve hih lai-ah maw. Tua a tapa um mi khempeuh in kisia loin hin tawntungna, ahih kei leh nuntak tawntungna ngah ding, up ding, tua ahih leh nuntak tawntungna ngah ding. Halleluiah. Tua ahih manin tua na up a leh den a i khomun nekte khawng maw, ling deldel a nek ding hi. Topa na lungtang sung panin hong phulkhia itna tak tawh hih ankuang na um a leh na sungtawngah Topan Kha Siangtho na sem dingah hong damsakin, hong suaktasakin, hong nosuahsak ding ahi hi. Halleluiah. Ahi zongin ah a um lote, Tapa neihsun van pan hong paisuk khinta ahih manin ah a um lo te a dingin bangci hiam cih leh mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Hih teng thum bekbek, verse thum bekbek en leng zong hong it mahmahna hong lak a, a nuntakna hong pia tua up ding hi. 17na ah mawhsak thukhen dingin a hong pai hi lo a, leitung mite a honkhia dingin a hong pai hi a, ahi zong 18na ah a um lote ahih leh mawhsak thukhenna a thuak zo ahi hi. Tenin ah James sungah Pasian in i kha it mahmah, ngai mahmah hi ci ngaungau hi. Mahmah cih pen a dang om nawn lo. Hong ngai ing, hong it ing, hong it mahmah ing, hong ngai mahmah ing. I gen nading dang om nawn lo. Koici gen nawn ding, tua mahmah khit ciang kei bang a thei nawn lo hi. Johan in ah na gen lai in ah, Johan a lian 11, a neu 25 ah, kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi ci. Halleluiah. I up ziau leh maw, i up ziau leh bang a ngaihsutsut kul nawn lo. Psychology te pawl bel thu ngaihsunsun in ah, ka ha nawt masa ding maw, ka mai phiat masa zaw ding maw le ci-in ah nai khat sung tua ngaihsun e maw. Ahi zong ngaihsutsut lo ding, bang hiam cih leh up ziau ding. Na up ziau leh tawntung nuntakna ngah ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian innkuan hi pah hi ve, tua na up leh. Nung in ah, nung nipi nitak lam Bible study ah lei pian ma pek a kiteelsa Pasian innkuan, Pasian mite ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin maw, na up ziau leh Pasian innkuan, Pasian mi, gamluahza, gamluah tanu, Pasian it mahmah pa, Pasian it mahmah nu. Hi in ah hong it mahmah lai, leitungah zong kha thupha, taksa thupha tampi tak hong pia thei lai. Leitung nuntakna si leh zong bang ci hiam? Kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi ci lai hi. Halleluiah. Hih valkan ah up nading om nawn maw? A dang om nawn lo, i gen ding zong om nawn lo maw? Tua khit ciangin ah, naupangte nitak sim a Manglai tawh ahi zongin ah hong ngah den uh. Johan lian 14, a neu 6na ah, keimah in lampi ka hi hi ci lai. I Topa Jesu in thumanna le nuntakna ka hi hi ci lai. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu hangah i ngah bang khatna ah nuntakna. Kei hong umte in a sih hangin a nungta ding hi. Keimah in nuntakna ka hi hi. Thumanna le cihtakna. Thumanna le cihtakna zong ka hi, lampi zong ka hi, nuntakna zong ka hi hi, ci ahih manin ah tuni in ah khatna ah Jesu Khrist hangah i ngah, i gennopna ah nuntakna hi a, tua Jesu na up nak leh nang nuntakna, hin tawntungna, nuntakna bek zong ci kei ni, nuntak tawntungna ci leng kicing zaw le kilawm maw? Kei a lakah dena, James sungah bang Pasian in ei sungah hong got i nuntakna it mahmah hi ci. Noah te sungah kha ci. A taktak a maw, tua tegel gawm ding, Noah masasak zaw ding. I kha nuntakna Pasian it mahmah hi. I kha nuntakna it mahmah a, i pumpi si le zong kei hong um mite a sih hangin nungta ding hi. Tua ahih manin ah keimah in lampi ka hi hi. Kei hong tawl lo peuhmah in Pa kiangah kuamah tung thei lo ding ahih manin, keimah in thumanna le cihtakna zong ka hi hi, ci ahih manin, tuni in ah ZCA pawlpite ahi zongin ah, a mi siangthote, lai pan a ngaite ahi zongin ah, YouTube panin a ngai khate ahi zongin ah, a ngai kha peuhpeuh in ah, hih Jesu hanga nuntakna a ngah kim dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua khit teh nambat nihna, pilna. Zomite puan zong silh thei nai lote, tua bang hong than tungah pawlkhat heh lai e maw, a kiangah an zong ne thei nai lote, laikawi khat zong thei lote, kiheh thei lai. Ahi taktak hi. Ko siate zong maw, maih zong tawi thei nai lote, khat veivei ciang hilh un aw, en zong no a ding a, a kiza lo ding khong i deih leh ngeih to ngawp ai kei leh cih dan, maih zong tawi thei nai lote hi lai kei ve ua, tu dong mah maw. A zaw deuh in ah puan zong silh thei nai lote, mawnghak, mawnghak kiteng ziau e. Africa lamte a dan maw, tawzaite dan hi ve, ei zong nidang in. Jesu hang hi kei le maw, i hai dan. Kuamah lah maizum om se lo. Mawnghak bek. A hoih lo teng sel ziau, a nuai lam teng sel ziau ci mawk ahi ve. I Topa Jesu a kiselsak ziau dan maw. Tua dan a phalbi do le le, mate, guahzu ta le tua dan, nisa ta le tua dan, khualum ta le tua dan e, phalbi vot mahmah lak a vuk lak zong tua dan, kisek mahmah le lamau. Kuamah zong nuam mawhsa zong om tuan lo. I Pasian hang hi kei le maw, puan nangawn a silh thei nai lote hi zen hi hang. Maih nangawn a tawi thei nai lote, mawnghak bek a tengte. Mawnghak a thei lote damdam kigen kik ni aw, sawt kha leh. 1899 kum in ah Carson Topate Khalkha tunga, Khalkha a i sanggamten Carson Tonu i ha suai ha mu nuam lua ahih cianga, lamdang sa lua, khut zong sil ngei lo, tuaten lawng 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 in ah al mahmah kha ding a ve tua maw. Jesu hang hi kei le maw i hai dan. Tun bel pil cih takin pil ih cianga, tuate satpiang khong mu in ah mohsan pet gawp in ah, hia sung uh tawh kilem lo ci e maw, limsa lo kik cih dan. Satpiang khong moh a sa hi ta zen hi hang ei. Sawt nai kei vaw, kum 100 cing khin pan bek. 1899, Carson Topate. Carson Tonu in bang ci hiam cih leh, a tawntung in hih lai-ah om zo kei ning ci. Tun i Khalkha lamte maw, sanggamte bang la phuak siam in ah tua pen la tawh action tawh amau piah thei mawk a. Carson Topa in bang ci hiam cih leh, lawm aw, lungkia kei in, zing ciang khua hong vak ding hi ci. Halleluiah. Tua zing ciang a cih tuni zong ahi hi. Nang le kei zong ahi hi. Khua vak ta a puante i silh thei a, Jesu hangin nuntakna i ngah a, Jesu hangin ah pilna i ngah hi. Halleluiah. Tua hong pilsak i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Sia Kam Khua Thang laibu khat, laimai 300 val ka sim leh, aman bel siang gen mahmah. Lai khawng at leh, Kam Khua Thang in haksa a sak penpen ci tua nuai-ah at suk in ah, khuagen loh tan mate, tun bel lai hat mahmah tan ah. Tua lai-ah ka pai a leh a inntekte in ah an hong pia ci, vaimim maw. An hong pia in ah, amau i nek hi ciang hong thuk in hong pia pah leh phamawhsak keng, haksa ka sak penpen ui liaksak phot in, tua khit ciang kei an hong thuk pen maw, a taw lam bel kikiat ngam het kei, tua mahmah ka khualzinna haksa sa penpen ing ci. Sawt nai lo hi tua zong maw. Tua zah dongah uite i an nekna kuang sawpsak lianga, liaksak deldel a, tua khit ciangin ah i kilengna do pan pen maw, hoih het lo. Tua zah dongin ah ganhing tawh an i nek khop pen sawt nai lo hi. Ahi zongin ah Jesu hangin ah tunin sui pakan khawng ai ta i zat. Na sia lua. Halleluiah. Tua pen Jesu hang hi ta zen hi. Halleluiah. Khut beng ni. Halleluiah. Jesu hangin a pilna i ngah hi. Standard. En bang nidangin ah hihte pen pastor-te a ci-in maw, tun a kuamah tekin ah silh lele khoh khawng maw. In ah miliante tawh kikhawlsak a, mihaute tawh kikhawlsak a, thupha hizah hong pia a. Tu-in ah i Zogam sungah i Zomite en leng zong doctor tampi, Mangkangte i thudot tampi zong hong pia, advisor tampi tak hong pia, tua i biak Pasian minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih manin ah Jesu hangin ah nuntak tawntungna ngah pek hi lo in ah, pil cihtakin pilna zong i ngah hi. Halleluiah. Music siamna cih khawng a tuamtuam. Na i thuphate sim hi leng maw, i siamna tam cihtak tam, i pilna tam tak cihtak tam ahih manin ah, tua hangin ah Jesu pen pahtawi a phatphat loh ding ngal a dang om lo hi. Halleluiah. ZIV sungah, ZIV sung ka et leh Kolose a lian 2 a neu 6na tha ka ngah mahmah hi. Ama sungah pilna le theihna gote khempeuh a kisel hi. Halleluiah. Tua ama sungah a si kua? Jesu sungah pilna le gote khempeuh a kisel hi. Tua a kisel sim pen kua ding sel hiam cih leh nang le kei le a um mite a dingin ah tua pilna le gote khempeuh a sel ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah i up i biak Jesu pen muan mahmah, a muang mite a dingin ah nuntakna kingah, a um mite a ding nuntakna kingah, deihtak a thumanna le citakna tawh a zuite a dingin ah pilna, siamna, hauhna tampi tak kingah a, hih lai-ah kei Lai Siangtho sungah tua Kolose lian 2 a neu 3 bang ci hiam cih leh, Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheih nading ahi hi. Jesu Khrist pen a nung i zuihzuih nak leh Pasian in Jesu Khrist sungah bang sel hiam cih leh pilna le a thuthuk tawmkhat ci lo, pilna le a thuthuk khempeuh a kitheih nading Jesu sungah om ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-a i zuih Jesu hangin ah nakpi tak kipak in ah pahtawi in ah, tua ahih leh nuntakna i ngah ding a, nuntakna khit ciang pilna i ngah ding hi. A thumna, Pasian tawh kipawl theihna. Jesu Khrist sungah i om leh Pasian tawh kipawl thei hi pah. Rom a lian 3 a neu 22na bang na gen hiam cih leh, Judah mi le Gentile mi kuamah a kilamdanna om loin Jesu Khrist upna hangin mi khempeuh in Pasian tawh kipawl theihna a ngah hi. Nidangin ah Judah mi, ei no Judah mite, Gentile mite kici ci. Ahi zongin ah Jesu hong sih khit ciang Judah mi le Gentile mi, numei le pasal kikhenna, kideidanna om nawn lo. Khrist upna hangin mi khempeuh ci, Pasian tawh kipawl theihna a ngah hi. Jesu hangin Pasian tawh kipawl theihna ngah i hih manin ah Jesu hong si kei leh i Pasian i lungtang kithoihdam nai lo ahih manin amah tawh kipawl thei nai lo ding. Bang hang, den ah i thu masa eima lim le mel sun in ah bawl ni ci. Hong it mahmah cih nai ve. A lim le mel sun a bawl, hong it mahmah. Tua bek tawh lungkim lo in ah a hu nuntakna kha hong guan in ah, i sungah nuntakna kha hong it mahmah in, ahi zong lam i pial ciangin ah a tapa tawh hong tan hi. A tapa tawh hong tan ahih manin ah nuntakna i ngah a, pilna i ngah a, tua i gen nambat thumna, Pasian tawh kipawl theihna, amah tawh kipawl theihna i ngah ta hi. Halleluiah. Rom lian 5 a neu 19, mi khat in thu a man loh, thu man, mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawhsak mah, a mawhsak mah bangin, ka lai at hi tengah hi bialbual kei in ah, a Lai Siangtho bang sim ning ei. Mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawhna a suaksak mah bangin, mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Mi khat a cih kua? Adam. Adam in thu a man loh manin, ne ken cih bekbek tawh a khelh manin ah mi tampi tak mawhna piangsak a. Ahi zongin ah mi khat mah ahi Adam nihna hangin ah Jesu a tapa leitungah hong paisak in, mi khempeuh mawhna tangin Kalvari singlamteh tungah sihna thuakin leitung ka zo zo hi ci-in, tua kipanin ah Pasian tawh kipawl theihna i ngahna tua hi. Hih lai-ah nakpi takin tha ka ngah a, mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawhna suaksak mah taleh, mi khat in thu a man manin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu hangin ah Pasian tawh kipawl theih kikna, Pasian lungtang thoihdam kikna i ngahna nakpi takin lungdam huai hi. Galatia lian 2 a neu 26na. Ahi zong Jesu Khrist upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah in, bang hang bekin Jesu Khrist Upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna ngah. A dang peuhmah gen lo. Upna. Pasian tawh i kipawl theih nading upna. Suahtakna i ngah theih nading upna. I lungdam theih nading, hotkhiatna i ngah theih nading zong upna. Jesu Khrist upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna i ngah a, thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi. Thukham ngah, thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo. Upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah. Pawlkhat in ah thukham gengen lai in ah, thukham tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah ngei lo hi na ci. Kote mahmah in zong Khrist theih nadingin Jesu Khrist ka um uh a, thukham deihna ka zuihna uh hang uh tawh hi loin, thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. Tuni-in ah Jesu i up leh tua thukham khempeuh a phiat khin, a mai khin suak ahih manin ah Jesu tawh kipawl theihna i ngah theih nadingin ah i upna mah ci tentan a thukhamte ngaihsun loin, Jesu i upna hangin nuntakna, pilna, Pasian tawh kipawl theihna a ngah kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Galatia lian 4 a neu 6. Note pen ama ta na hihna uh hong lah nadingin Pasian in ama Tapa Kha Siangtho eite sungah hong tumsak a, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Tua Kha Siangtho pen eite sungah Pasian in hong tumsak in, tua Kha Siangtho in eite, Pa aw, Pa aw i cih theihna, eite in ah Pa aw, Pa aw i cih theihna Kha Siangtho, Jesu hong nusiat Kha Siangtho. Pa aw, Pa aw i cih theihna, kipawl thei mahmah cihna hi. Ka ziante bangin ah Zomite, Zomi ka ut hi ci. Bang hang maw Zomi na ut ci-in ah, thu ngen len cin uh maw, Pa aw, Pa aw, Pa aw na ci uh ci. Tel khin lo ai tam. Tel leh la na phuak kuh ciang zong ci lai de ve maw. I late zong pa tam peuhmah e maw. Thu i nget bek hi lo. I kiho ciang ahi zongin ah Pasian tawh nakpi takin i kiho ciang bang Pa aw mah kici-in na ngah deuh ding uh tawh kibang hi. Tua pen Kha Siangtho i sungah Kha Siangtho hong lut a, Kha Siangtho i neih ciangin Pa aw, Pa aw hong cisak ahi hi. Jesu Khrist hangin i ngah thupha tampite lakah tuni-in i genna ah khatna nuntakna hi a, nihna pilna hong pia a, thumna Pasian tawh kipawl theihna hong pia ahih manin ah, tuni-in ah a mi siangthote aw, Jesu Khrist hangin kisa thei in, angtang in. I up nai kei leh upsuk ziau ding hi a, thu dang om lo a upsuk ziau ding hi ci-in ah zong a kigen nuam ihi hi. Lina, pai zanzan pian ni maw. Pasian mi siangtho. Pasian tawh kipawl theihna bek hi lo-in ah mi siangtho hong ngahsak lai hi. Halleluiah. Pasian mi siangtho. A siangtho bel thupi maw. Mi siangtho, lungsim siangtho, nuntakna siangtho. I inn khawng zong siangtho le nuam e maw. Kei bang ka khe in a siangtho le siangtho lo thei peuhmah e maw. Tua hi cianga mission khawng i kaikhop ciang pen hihte kizen le kizen lo tuibuk lut leng kithei e maw. Ei, pawl lo kizen mahmah e. A zaw deuh a kah lei khawng bang maw, nasep ding i neih kei le ei man phiat suk khin lel ding a, kei bang tua tavuan khawng a la hi ngei. Pai toh cianga zatum khawng tam cih tak, lai khawng tam cih tak tam e. Tua bel kah lei. Tua i gen nop pen lungsim siangtho hi lai ei maw. I pumpi zong siangtho ding. Pumpi zong siangtho ding, lungsim zong siangtho ding. A yang i pumpi siangtho a, a nuai lam a siangtho kei leh. Zani Topa'n bang gen khelkhel hiam cih leh hih lai-ah na ngawng tungsiah vel in ci e maw. Ngawng tungsiah cih ciangah lu cihna hi ve maw. Lu. Na lu ah bang teng om, a tung lam en aw na samzang om. Hih na samzang zong pen maw, om loh na ding munah om leh nawngkai mahmah hi ei. An lak khawng, meh lak khawng a ne khawm leng zong nuam lo. Siangtho a kisap dan. Tua khit ciangin ah en suksuk le i mitte nih om, mit nih om, nak nih om, bil nih, nak vang nih om, ci ni maw? Langpi tel dingin ah, a dangten tel in, langpi tel dingin ah nak vang nih i nei hi. HI hi, full stop. Tua ciangin ah i bil nih i nei a, muk i nei a, kam i nei a, ha i nei a, lei i nei hi. Tua teng vel in ci ai ve. A sung en in ci tuate. Bang lian penpen hiam cih leh khuak. Khuak lian pen, khuak tam pen maw? Tua hi ciangah ngaihsutna tamsak ding. Ngaihsutna tamsak ding. I siangtho nop leh ngaihsutna tamsak ding. Tua le bang sau penpen ci, lei. Lei sau penpen hi ci, khenkhen leng maw, sau penpen. Tua hi ciangah tua lei a kem ding pen savun bek tawh i Pasian in muang loin ha a kimtaka neite 32 in tuamin kemin security sem hi ci. Tua hi ciangah lei pen sau ahih manin ah mi tampi tak tuk thei hi. Lei numeite a bang maw, letmat 6 pha a pasalpi sagih tuksak zo hi ci. I siangtho nop leh tua khawng zong na ngawng tung sia uh vel in ci e, zani hi tengah ka tut a maw, Pasian tuang hopih e. Hopih khelkhel a ci. Tuate nihte lakah bang om, mit om a, bil om maw? Te ci ahih ciangah nih tungsiah a tam ahih manin na mit in tampipi mun tampipi en in. Na bil in zong ngaih ding tampipi ngai inla, khat bek a om na lei a sau pen, na kam pen tawh mawk genkhiat pahpah ken ci e ve. Na ngawng tungsiah uh na vel un ci e, i zani hong kihopih lian e maw tua. Tua ahih manin i siangtho nop leh zong a Pasian tawh naitaka i kiho ciang ahi zongin ah, koi mun koi munah i siangtho nop leh gamtatna, luhekna, kampauna, mukpik mukpeina, mate, a tuamtuamte i ngawng tungsiah mahmah pan zong a kipan ahi. Hih lai-ah Pasian mi siangtho i suah theih nadingin ah, Korin masa a lian 1 a neu 2na ah, Jesu Khrist hangin Pasian mi siangtho cih a ngahte ci ahi ve. Paul in ah Korin khuate a laikhak masakna ah, note maw Korin khuate taktakin den a i gen mah bangin ah, a paktatte, sumbawlna lamah hi ta leh, sumbawlna khua, kizopna nasiataka a omna khua ahih manin ah, milian mihau zong tampi tak om a, kimawlna zong a tuamtuam om in ah, hih Korin khua pen paktatna tampi tak, buaina tampi tak om ta leh, Jesu hangin mi siangthote na hi uh a, no thu um mite Jesu Khrist hangin Pasian mi siangtho cihna a ngahte na hi uh hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah a mi siangthote, Jesu hangin i Pasian in no mi siangthote hong cihna pen i Pasian in ah a Tapa Jesu hang ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nuam mahmah lo ding maw nang? Titu a lian 2 a neu 14na. Na ciamteh suk zalzal mai un la. I mawhna khempeuh panin a hong honkhia ding le ama neihtuam. I mawhna khempeuh panin a hong honkhia ding le ci. Ama neihtuam ci lai ei. Neihtuam maw a thupi dan. Thupi mahmah cihna ahi ve. Pawlkhat in Pasian thu gen in ah, thuciam thakah nungzuite in na nei khawm hi, neihtuam omsak nawn lo hi ci tha ngah mahmah e, pawlkhat in maw. Tua leh pawlkhat in, kei tua lakah ut kei, kei na neih khop ngeingai, ka zi bang paisak kei ning ci e maw. Joseph pen a topa in ah ka zi cih loh ci sese ve maw. Nang a hi khin hi, nangma sai theih hi. Ahi zongin ah hih lai-ah Pasian in gen mawk ahi ve. Ama neihtuam dingin mi siangtho in a hong bawlna, hong bawl nadingin Jesu amah mah hong kipumpiak a, halleluiah. Pasian in maw, nang le kei tunin hong neih tuam dingin ah a tapa khat neihsun hong kipumpiaksak hi ei. Kei ci dih ni ei. Kei Pasian neih tuam hing ci ni ei le, khat, nih, thum. Kei Pasian neih tuam ka hi. Kei Pasian neih tuam hing. Kei Pasian neih tuam hing. Tua sangah kicing zaw deuh ding na. Kei Pasian neih tuam pa hing. Numeite in pa na ci kei un la maw. Khat, nih, thum. Kei Pasian neih tuam pa hing. Kei Pasian neih tuam pa hing. Kei Pasian neih tuam pa hing. A mi siangthote ih manin ah neih tuam ci ahih manin ah kipolh gawp lo ding maw, koikoi omte leng kipolh gawp lo ding, kihel zau lo ding. Malaysia khawngah kihel zau tam e. Nungkum a Sia Mungpi in ah mi thak ap in, nang zi nei khin maw, nei nai lo cin, khat peuhpeuh ci mawk ai ve hi lai a. Khat peuhpeuh khawng ci lo ding e, siangtho ding e, tuam om siset ding e. Hih lai-ah pulpit nuai-ah khat peuhpeuh ci ci leng mundang a bel peuhpeuh peuhpeuh ngam mahmah ding e maw. Khat peuh, tua pen zi nei khin hi lai a ve. I khuanung theihtheih ciang maw. A pai kik ma en zi nei khin hi cih na thei lai e maw. A pualam pana i thei hi leh zong phadawm lai. Hih lai pana man khat peuhpeuh ci en la din kawm a thei veve. Imim lo ding, siangtho siset ding, tuam Pasian hong tuam neih ngiat hi hang e ei maw. Tua hi ciah kipolh zau lo ding. Pasian mi siangtho taktak i ut leh pen kipolh zau lo ding, kipolh zau lo ding. Pasian tuam neih hi, hong ompih ngiat den ahih manin ah, hong tuam neih ahih ciangah mi tawh kibang lo dingin ah, hong en en dingin ah maw, na kipolh zau leh pen maw, amah khasia mahmah ding hi ei. Hong pai lian in a khut pan hong kai in, tuam om in kong tuam neihsa hi bel hong ci thei vat lo mai thei tak maw, hong cih ciang bel, sorry cih lo ding ngal a dang thei nawn keng i cihte pawl hong pai in cin. Pasian tuam neih, Pasian in ah hong tuam neih ngiat. Bang hang a mi siangtho dingah hong teel ahih manin ah, Jesu amah mah hong kipumpiak a, eite pen gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmah i hi hi. Halleluiah. Mawk gamtat ding ci lo. Amah a pumpi mahmah hong kipia ahih manin Pasian in a tuam neih, hong tuam neih ngiat dinga a tapa hong paisak ahih manin ah, hih lai-ah kipumpiak, eite pen gamtat hoih gamtat dingin ah a lawp mahmahte i hi hi. Pasian it mahmah a, Jesu it mahmah le gamtat hoih gamtat ding pen ngaihsunsun lai ding cih lam hi lo in ah, lawp mahmah ci maw, lawp mahmahna, mahmahna tam ei tuni maw. Bang hang mahmah cici hi a, Pasian in hong it mahmah hi ven, hong ngai mahmah hi ven, hong puahpuah hi ven, hong zunzun hi ven. Ai hi lo maw nangpi? Nangpi zong kong khuanung theih mah ve le. Lungdam a ngei piltang a i kimuh zel Topa thupha hi ei. Hoi. Pasian in hong ngekbawl, hong it mahmah maw. Ei dan hi leh ei zong om nawn lo ding e, hong ngekbawl, hong zunzun, hong puahpuah, hong tuam neih ngiat, hong aituam it. Halleluiah. Tua ahih manin maw, hih danah kimu leng nuam e. A mi siangtho dingah hong teelna ah khat sim lai ni. Peter masa lian 2 a neu 9-na hih zong tha ngah mahmah ka hi ve. Lai Siangtho sang ka kah lian dinga, siangpa, aman bel sungpa khong na ci nuam kei ci-in maw. Ina a masa pen ka u hi ina, tuate a nihna ka sia hi in, a thumna pen tu dong a kip ka sungpa. Ama Lai Siangtho sang ka kah dingah hih Peter masa a lian 2 a neu 9 zong hong pia ina, Mangmuhna sungah zong hong pia hi ven. Ken tua ka Lai Siangtho luite inn lamah om ina thei nawn keng ina, hih Peter masa lian 2 a neu 9-na, note pen Pasian in a hong teelkhiat minam. Halleluiah. Note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl. Tua ahih manin ah Pasian in hong teelkhiat minam i hi a, naupangte khong thupha i piak ciang bang ci? Siampi thupha hong piaksak in, kamsang thupha hong piaksak in, kumpi thupha hong piaksak in, mihau thupha hong piaksak in, millionaire, billionaire thupha hong piaksak in cih cih tua. Upna tawh a piang thei lo nate a pian theih loh laitakin a piangsak thei Pasian. Hih lai-ah Pasian in a hong teelkhiat, note pen Pasian in a hong teelkhiat minam maw, hong teelkhia sese hi. Pasian ei hong teelkhia. Bang dingin maw? Kumpi, siampi pawl ding, a siangtho minam ding, Pasian mite na hihna uh khuamial sung panin a lamdang mahmah, ama khuavak sungah a hong samkhia pa, nasepna a lamdangte a genkhia dingin a hong teel mite na hi uh hi. Halleluiah. Hong teelkhia in ah, mawk om omsak dingah hong teelkhia hi lo. Hong teelkhiat minam i hih zawh nungsangah bang ding? Kumpi, siampi pawl ding, a siangtho minam ding. Pasian tawh na kizop nak leh siangtho nading khong haksa lo. Maw, i it mahmah nak leh ei guak i om ciang i gen theih zel bang hiam cih leh, hih lai pen i kimuh theihna, i kimuhkhopna, Pasian i biakkhopna maw, i lungduaina mun hi se hih lai pen maw. I cihtakna mun zaw a hiang, biakpiakna i cih pen maw, koi lai hiam cih leh a pualam hi zaw hi, a pualam. A pualam maw, a pualam a kithei e. Hih lai-ah bel tangleng in khetbuk a tuaisam diam cih vive hi na. Tua hi na, siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung pan ci lai maw. Khuavak sa hi lo, khuamial sung pan in a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhia pa, nasep a lamdangte a genkhia ding maw, a genkhia ding. I tuntunna lungdamna thu gen ding. Bang piangsak ding? Khanlawhna. Bang khanlawhna? Kha khanlawhna i cihcih maw. Tua ahih manin ah cell group zong maw, nakpi takin ah pangsan ding hi hang. Halleluiah. Nung-a Sia Mung Tawng thugen pen maw, tha ngah mahmah kai ve. Hillsongte a makaipa bang hangin ah hih zah in lawhcing cih a ki-interview ciangin ah bang ci hiam cih leh, kei ka kipatkhiat nak leh mi khat mai ding ahi zongin ah, mi 10000 mai ding ahi zong a kibangin ka kiging hi ci. Thadah dingin ah Pasian mi siangtho hong tuamkoih, hong teel cih lamin ah ngaihsun kei leng maw, i cell group khong bang ei innkuan guak le innkuan khat khong bek hi thei. Ahi zongin ah Pasian hih theihna kiciangtan lo in ah nih le thum i omna ah Kha Siangtho na sem thei veve. Tua ahih manin ah thadah lo ding, Pasian in tuate mah a genkhia dingah hong sawlsawl ahi hi. Halleluiah. Tua hi in ah Pasian a ding a citak semsem dingin a mi siangthote Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A tawpna, a tawpna cih pen zak nop hi. A tawpna ah hotkhiatna, ahih kei leh tatkhiatna, tatkhiatna cih, redemption, tatkhiatna. Hih tatkhiatna tawh kisai in ah kammal, hih tatkhiatna kammal pen Rom kumpite in ah amau hun lai in ah sal zuak thei, sal lei thei in ah, tua bangin ah mi nuntakna leizel, zuakzel, puaisa sem dan khat in ah om uh hi. Innkuan papi khat in ah zong a zite, ahih kei leh a tate zuak thei, leikik thei hi. Tuizingsang faiba kai hon pak leh Reverend Doctor Tun Cin Kap, Sia Kap Tawng in ah mivomte tawh mikangte, nidang a sal a a kimatna munpi phualte uh ka tung uh in ah, tun nakpi takin mawhmaina kingen uh in, thu ngen khawm uh in, nasia takin ah mapang khawm uh hi. Vun kibang lo cih ciang a khala kibang lo lel tawh buai uh a, ahi zong tun Jesu sungah ki-it semsem uh in ah, koici le mapang khawm ding cih bekbek a ngaihsun uh hi. A tawpna hoih ka sak mahmah pen, mi khala kibang lo, vun kibang lo, mel kibang lote ki-it mahmah ahih leh, ei vun kibang sitset, minam khat, unau khat, beh khat, phung khatte i kikhenkhen, i kitottotna ding om lo hi. Hi in ah hih lai-ah sal bangin ah na kiman in ah kizuak zel, kilei zel. Hih tatkhiatna a kisatna kammal thum om a, tua pen agorazo ci-in ah Greek-te in ah mi khat in a zuak sal khat pen sum tawh ahi zongin ah, van tawh ahi zongin ah, lei in ah, a inn ah khawi a, khawi cih kammal zang lai maw? Sal ahih ciangah khawi. Nidang in ah Japan-te le American-te, ei mite i pau kigen kak hi. Japan-te gam a nasemte, ei mite bangin ah, nang nasem bangzah nei na, ci-in kidong a, ahi zongin ah US lam ah te nang bangzah khawi na kici. Sawtna het lo maw tua? Tua hi in ah, i Pasian thu a gen masaten tua deih lo lua ahih ciangin khawi cih pen minam khat tek hi ve ang aw. Mi mah hi ve ang aw, gan hi kei ve aw, gante kikhawi ci-in nasem bangzah nei na cih ding hi zaw hi. Sal sen hi lo hi ang ci-in ah amau tua na phiat zo uh a. Lei zuak kik thei. Ahih kei leh a inn ah khawi a, ama sal suaksak in ah, tua pen khatna ah agorazo ci-in ah tatkhiatna hi ci-in ah, leikikna hi ci-in ah na gen uh hi. A nihna ah tua mah tawh a kibang khat om in ah, mi khat in ah a kizuak sal pen sum tawh ahih kei leh van tawh a met ngah nadingin a tamzaw tawh mun dangah zuak kik thei. Lei, sum tawh lei, ahih kei leh van tawh lei in ah a met ngah theih nadingin ah mun dangah zuak kik thei. A thumna pen, mi khat in a zuak sal pen hehpihhuai sa lua mahmah ahih manin sal ding hi nawn lo, a zuak kik ding zong hi nawn lo in ah, a hehpih luat manin suahtak nadingin, a suahtak theih nadingin tua salnu salpa pen lei a, a inn ah ciahsak hi, nuamtakin ciahsak hi. Hih thum om hi. Zuak in ama ding khawi. Zuak in, lei in ama ding khawi a, lei in a met dingin zuak kik a. Ahi zongin ah, a thumna ciangin ah lei zong zuak lo, a inn ah ciahsak, nuamtakin suaktasak hi. Tatkhiatna veve lakah maw? Hih tatkhiatna thumte lakah Pasian ei pen a tapa tawh hong tankhia ngiat. Halleluiah. Hong zuak kik ding hi lo. Sal ah hong khawi ding hi lo. Hong suaktasak ngiat. Hong lei ngiat. Halleluiah. Khut beng ziahziah nei, Pasian pahtawi ni. A tapa tawh hong lei ngiat in ah, hong tankhia in, ama sal ding le a met bawl dingin ah hong lei hi peuhmah lo, hong tatkhiat hi peuhmah lo a, hong hehpih man bekbek a hong lei, hong tatkhiat ahi hi. Halleluiah. Ahi zongin ah tua hehpihna i tel tak ciang, pawlkhatte in ah hih Pasian hong itna le hong tatkhiatna a tel mite in ama sal ding kipumpiak kik i hi zaw i hi. Tua i tel ding maw? I tel khelh loh ding. Pasian hih zah in hong it ahih leh, hong tankhia ahih leh, kei ama a nasem dingin, ama sal dingin, a na salpa i cih kik maw? Tua i tel khelh loh dinga kong gen kik hi. Na salpa hong zatsak in i cih khak zong om e maw? Tua pen, ei pen maw, kiniamkhiatna tawh Pasian hong tatkhiat, hong it luatna i tel tak ciangin ama nasem ding, ama sal dingah i lut kikna. Pasian hong koih hi lo, ei i lut kikna hi. Tua ahih manin hih tatkhiatna pen nam thumin i genna, i gennopna tua hang ahi. Galati a lian 4, a neu 4 pan 5na en lehang, Pasian tate i suah theih nadingin thukham nuai-ah a om mite a hong tankhia dingin Pasian in a tapa hong paisak a, tua tapa pen, tua a tapa pen leitung ngeina bangin numei sung pan hong suakin Judah thukham sungah hong nungta hi. Pasian ta i suah theih nadingin ah, a tapa pen leitung ngeina hong tatkhiat theih nadingin numei ngeina bangin hong paisak a, Judah thukham sungah hong nungtasak in ah, tua sungah tatkhiat nadingin ah Pasian in a tapa leitung mi bangin za a za mihing, za a za Pasian i cih theihna maw. Tua Pasian in a tapa hong paisak a, tua a tapa pen leitung ngeina bangin numei sungah hong suakin Judah thukham sungah hong nungta hi, hong tatkhiat nadingin ah. Efesa lian 1 a neu 7 pan 8na, Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian ahi hiam? Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngah, ama hangin ah nuntakna ngah, pilna ngah, Pasian tawh kipawl theihna ngah, Pasian mi siangtho ngah, a tawpna a hotkhiatna i ngahna pen Jesu hong sihna hang hi-in ah i mawhnate hong kimaisak hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna bangzah takin lian ahi hiam cih. Tuni-in ah Jesu Khrist hangin ah suahtakna i ngah a, pilna i ngah a, Pasian tawh kipawl theihna i ngah a, Pasian mi siangtho i ngahna, hotkhiatna i ngahna i Topa Jesu hang ahih manin ah i kisak theih mahmah ding, Jesu aw ken hong it lua ing, ci-a i saksak pen hong tatkhiatna hang ahi hi. I Lai Siangtho khatvei a tawp nading sim nuam hi ing. Ahi zongin Pasian in Jesu Khrist hangin note tungah nuntakna hong pia a, tua Jesu Khrist pen eite pilna, Pasian tawh i kipawl theihna, Pasian mi siangtho suakin hotkhiatna i ngah theihna ahi hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah a kisa thei mite Topa hang bekin kisa thei ta hen ci-in na kigelh hi. A kisa thei mite Topa hang bekin kisa thei ta. Ei kisak theihpih ding a dang mahmah om lo, i pilna zong om kei, i siamna zong om kei, i hauhna zong om kei. I kisak theihpih leh Jesu hang bek ahi ding. I innkuan vaite ngaihsun in. Ko innkuan lel hih zah a nong it ding bang ahi hiam, Topa aw? I zi thu gen ding hi leng gen ding om lo, ei le ei thu zong gen ding le gen ding om lo. I kisak theihpih ding khat zong om lo a, mi khatpeuh a kisak theih leh, Korin khuate aw, na kisak theihpih nop uh om leh, no i sumbawlna, no i paktatna te tawh kisak theihpih kei unla, kong sap tungin ah zong milian zong na om beek lohpi uh, mi thupi zong na om beek lohpi uh, mi cingtak zong na om beek lohpi uh. Na kisak theih nop uh leh Jesu hang bekin kisa thei uh. Halleluiah. Hong pilsak, hong suaktasak i Pasian ahi. Praise and worship te.